Nyambu. Oh, aduh. Oh. Nah, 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 nah. Naga, naga, buah naga. Ah, lima. Lima, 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 lima. Oh. Jeruk nipis. Eh, ini. Ah, enam, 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 enam. Dek. Nangko, Bro. Enam, enam, enam. Dek, ah, dua, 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 dua. Sing ada, Ben. Ah, dua, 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 dua. Mesti kuda ya? Yo, awak ngomong. Sekan jiwa masa bilang, coba aku kiang. Ngomet. Nyulen. Nimun. Nyemedo. Nyemeko. Mang Ahmad Jaya. Wahkan titiang liunan ngorahan baduh adi Arjuna. Bunguné madonin tarang kanyamé ngadegin basang. Munyiné ngaé ingu. Mang Eok bagus. Bungut beket. Pancang. Eh, ini malu. Lu urusan perjalanan sini, Dul. Namanya mati. Nah. Yang lemang, oke, menjepit. Ini oke, namanya. Ini orang cinta oke, menjepit. Ini aja udah bingung, kalau penyakit, jelek, kalau kuning, itu. Metallica. Jujur sing karuan jujur bisa-bisa malah hancur. Kami nak masuk ping pak-pak cicing dalam lingkungan kuning keliling kanti. Dadi bajang, dadi cicing, dadi tukang kuning, dadi kanti beling. Mana penabuh luar biasa, tepuk tangan untuk penabuh ini. Wih, hebat, luar biasa, tumbén mana turun ayah. Dini di Pesalakan. Ada apa sama unduk? Ini nih. Aja jorin ada. Iya nih. Di Kuta Museum. Hah? You know, this village is called Umakuta. Umakuta? Umakuta. Oh, you menengkelet. Nas, apa menengkelet? Nengkelot. Awak sih mau menengkelet. You menengkelet and the Gepokan? The Gepokan is the village is Mengkau. Apa tuh? Singina. Tumbén. Apa sih ngomong? Tumbén manika ini luar biasa, Bli. Nggih. Kadi rasa angob cang ningala. Ané ngranang? Né ngranang angob sing jadalan kepersatuan masyarakat ini di Umakuta. Cenik kelih tua bajang makejang sumuyup dinayang bakti ring linggih Ida Betara Betari sané malingga malinggih mriki. Dumadak dumadik Ida sing weca né madan micayang semeton sinareng sami kerahayuan kedirgayusan. Luar biasa. Hebat nénénang. Kadi rasa cang dadi pragina, Bli. Nggih. Kadi rasa seluruh Bali mana dorang ayah dini penyanggra luwih. Luwih, nggih. Terus terang niki panglingsir makasami suksma tiang dados pragina, dados madan tamu, sangat merasa dihargai antuk yang namanya keramah tamah masyarakat niki. Tepuk tangan dumun untuk semeton sinareng sami. Begitu. Sebagai tuan rumah, dija cicing ayah pasti ramah. Ramah. Itu ciri khas nak Bali. Ciri khas nak Bali, cok, bumi itu. Alit-alit itu luung pisan. Nggih. Oh, alit-alit ini ramah-ramah, mara cang dijuang mapayas. Lén, cang sedang mapayas, teka nak, ini cak dua nak wani tu. Nggih. Swastiastu, Bli. Cini, Pak. Oh, né mara né madan keberhasilan orang tua niki yang namanya mendidik anak alit memiliki budi pekerti yang luhur. Oh. Cuman cang, cuman sih, Pak. Cang ada tamu teka, temilang. Yén dini alit-alit kan nyak swastiastu, Bli. Luwung nyanggra. Oh, ya suwun orang swastiastu, nggih, swastiastu, Gus, Bli, Bli. Dadi matakon, dados matakon napi nika? Engkén cara ngaé bungut banyak uang gitu. Tuh luwung kagane. Oh. Lemas malu orang ngemplang. Tapi nih, rakyat men leh. Apa? Ini kan penyanggra ini. Oh. Kencang nih, bajang-bajang, ibu-ibu tampilnya luar biasa. Oh. Apa karena cang demen yén mau pada saat ada raya, ada nak jomblo mau balik. Kenapa? Karena segala sesuatu mendapatkan sentuhan dari seorang wanita akan terasa indah. Contoh, ada motor dekat di belakang. Di belakang, di luar. Rumah jedog, ada mbok tengah wedang, nggak bajang apa nak tua sudah, jedog wedang tu makanya mbok tu manis rasanya. Semua wangi kopi pahit saja. Ci mara moto ngabang kopi. Nggih. Cang ada ibu-ibu ngabang kopi. Nggih. Oh, ibu-ibu itu kéngkén cara lagu anak-anaknya. Nggih. Bangkiangnya kecil, ojeknya besar. Moto gedén kapal ngabang kopi. Hah? Isi kopi aduang cangkir. Tumbén jani cang ini di Umakuta nepukin kopi aerobik lagi. Aerobik, nggih. Toko ibu itu. Wah, nganggo kosong jalan ibu itu. Oh. Jitné kuriang di. Gitu. Ngono muka kangen di. Ngapa kapal warna kopi? Hai, nganggo sandal tinggi tegahnya monas niki. Hah? Kledak, kledak, kledak. Niki kos yang mara kenya kopi mesrot main kopi. Tuh, karena cari Ini karena rumah masih. Apa? Nggak panci kopi itu. Ah. Payas. Iya. Masak dua. Masak? Bisa dipasangin sih. Cing awak-awak hati-hati ajaknya masak nih. Ayo, itu. Cang Roman. Roman, ya. Wah, mémé cang itu wong ada karya masak, kadé nak nyinggayang bakti, banyak kompak, banyak seragam, ternyata sing. Nggih. Burung sing damai orang gitu. Tapi perbedaannya luar biasa, ya, kurang dari rumah. Iya, tuh. Dan ini kan tampilannya tetap sederhana, karya gedé, yang penting kena tulus. Kena tulus. Kurang cang leh. Iya. Wah, tampil ke, apa namanya, tangkil ke pura. Nangkil ke pura. Harus tampil beda. Tampil beda. Mapayas. Mapayas kéngkén. Sanggul dua. Hah? Iya, dua pesanggul. Konyang pada umumnya ibu-ibu besik nganggo sanggul. Kurang cang dua pesanggul. Dija. Dinas aja di bungut. Dia udah mau memaku ada nih. Baju kebaya kadé ji kanggo, ji sadak 200 kali. Sing. Sing. Kebaya Prancis. Kebaya Prancis. Taman Sutra ATBM. Hah? Sandal tinggi, 5 senti, tas merek M. M apa? Molji. Apa? Molji. Moji, ada Molji. Iya, cang beli Molji tuh. Begitu? Hah? Akhir, men. Oke. Pak, Pak. Galang ini, Bu. Oh, ada lampu nyorot galang. Sing. Hah? Kode aja. Apa tuh? Spidol tulis gitu. Hah? Gambar kalung joda. Artinya cang orang yang beli kalung joda. Oh, dia ci. Apa beli yang iseng di toko emas di 25 juta sih? 25 juta. Saling beli kalung joda, LPD semuanya. Pang demen kan ada yang kurangnya terpaksa. Oke. Suami cinta istri. Oke deh. Orderan di Shopee 350 gedé saja. Ke pura kan si unta menyelam. Oke. Jalan ibu-ibu luar apa? Oh. Iya, Bang, nah, kalau jodoh sama kayak lapor. Sembilan kali, Pak. Om Swastiastu. Tujuan misi itu? Kamu kayak lapor, padahal aku mau pulang dua pulang. Oh, itu gunanya, Ci. Gunanya, Cang. Iya, iya, mémé, Cang, ada yang cara di ini. Hah? Boleh, nah. Iya. Aku lagi sama saudara sami, tiang nak terus terangnya, tiang yang jelek, orang tiang jelek, yang luwung, orang tiang luwung. Jelek ni lah, bukan luwung ni lah, duduk mémé, cari tugas tumpuk landep, kan. Iya. Wah, nak kuring caya, mé, gumi bo maju jadi 12, do nane canang meli canang pang praktis. Meli canang? Oh, saut ni cak mémé, Cang. Iya. Dé, ingat, bakti ané mautama, yadnya ané mautama, pang misi masih pakaian lima. Oh, sing nyak beli. Sing nyak beli. Harus ngaé. Harus ngaé. Orangnya cangkep pokon yang pada beli bunga. Beda. Atas kresek poleng itu bunga campur aji doang setali, Bu. Teko cang ya mémé, Cang. Dek, mémé. Langsung ritual ya mémé, Cang, ini canang. Ritual ya. Pertama. Pertama. Nyemak HP. Nyemak HP. Jangan dibuka meja, cetek. Sambil lama live TikTok. Ada jargon, mémé, Cang. Mémé tulis badang semah tuh. Oh, ada jargon. Iya. Salam literasi. Wah. Bebat ini canang ini kalau cepele. Begitu. Ya mungkin ibu-ibu niki nane canang nu nyemak bunga nganggo lima kuno niku. Itu kuno? Ya mémé kan di Denpasar gumi maju sing nganggo nane canang nganggo lima. Pakai semua. Ai. Mana apa? Sumpit. Tujuannya apa lanang nganggo sumpit nyemak bunga? Pang sing benyah kutek. Ya, jemak sumpit bunga sumpit. Jang, sumpit, jang. Wadina kapat, ijina sap, suwuna ka pura. Begitu. Pang semeton sinareng sami sejebak jagat Uma Kuta pang uning ja. Canang di Denpasar mangkin rampene mawatek gadang nika. Suwuna. Suwuna. Uling ija kadén teka ujan bales. Ujan nih, ujan bales. Ijik, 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 ijik. Itu ujan ya kan di pura mémé cang dadi kolor ijo. Ngamin berarti. Tapi, Ci, mémé ci kita mémé cang ya, Bumpak Landap masih kasusnya. Nggih, tuh. Bumpak Landap kan itu yang biasanya yang mau banten Bumpak Landap apa? Iya, sorok ane mangan-mangan. Bagas, tiuk, arit. Oh. Itu macam mau kecos sekarang. Iya. Ke motor. Bu. Lah, sama motor dulu. Dulu. Vario, Jupiter, MX. Apa? NMAX. NMAX. Buka misi badan ada tempe. Misi badan ada tempe. Misi yang lupa dulu kate. Lupa dulu. Mau mantra. Tapi ya, saya bisa mau mantra. Kayak mau balik dari wacana. Tapi yang saya kalau bisa mau mantra cukup mesel. Mesel. Menggunakan bahasa sendiri, itu berkata mengerti segala macam bahasa. Ambil lisan lupa dulu kate tidak beda marah. Ora to pakulun Sang Hyang, pakulun Bapak Betara Sang Hyang Widi ring ajeng. Sang Hyang Vario, Sang Hyang Jupiter, Sang Hyang NMAX. Ulung jebos panak tiang di marga mangda nenten dipun celempung. Liwat aden cang ane bungut misi kawat peduli kan? Apa kawat peduli behel? Cara neng sergeknya ini, Bu. Hah? Misi behel. Oh iya, ini behel. Pas ngejengit ada cang memandang ini. Nggih. Para tu pakulun Sang Hyang Kawat Peduli, sampun songket bungut panak tiang. Karena nenten pun sariawan. Betara nyén ayam, ah? Ning linggih itu. Oh. Sang Hyang Selatan. Sang Hyang Selatan. Itu fenomena tuh. Sangkale ada nih yadnya cara jani, ampura niki boya titiang nasiken segara, kuda liun fungsi yadnya. Apa tuh? Telu. Apa? Pertama, yadnya bisa digunakan sebagai tempat kita berkumpul. Contoh, contoh. Semeton ane menang kios-kiosan. Joh, joh. Joh, joh. Teka mai mapunduh dini nyinayang bakti, nyidang ne madan matemu ngajak semeton ne. Oh. Dua, yadnya bisa digunakan sebagai tempat komunikasi. Komunikasi. Uling timpal ne sing tepuk, jadi tepuk, oh, ne nyama ne. Oh, ne misan ne minor. Oh. Artinya kéngkén? Kéngkén? Ulian yadnya mari iraga né madan berkomunikasi yang baik dan benar agar tidak ada yang namanya selisih paham sehingga bisa yang namanya terjadi kedamaian dan kerukunan di keluarga, di desa, dan khususnya di Bali. Oh. Nomor telu. Nomor telu. Yadnya bisa sebagai yang namanya tempat perputaran ekonomi. Maksudnya? Dagang busung payu. Oh. Dagang buah payu. Benar. To né madan perputaran ekonomi cara tuni. Iya. Cang teka uling kelod dini rada tepuk cang ibu-ibu dini ada ritualnya banget cang penyanggra. Apa tuh? Ya, ci ngigel di rumah ci di Bogor kan di pura. Hah? Mana bang penyanggra? Benar. Ibu-ibu uling di cang di jalan bawa bang penyanggra. Ini maksudnya? Ci apa penyanggra dini, minumannya apa? Biasa. Apa tuh? Wedang. Wedang. Makayun teh. Nah, teh. Teh hangat. Teh hangat. Iya hangat. Iya hangat. Gelas kan? Kan motor tuh. Ya ibu-ibu ini lencang apa motor lé? Apa? Es gula cang bang. Es gula kan? Ada di botol-botol es gula warna barak itu. Terus sing es gula. Mah? Anggon ngulah cicing pang sing ngencah. Oh? Botol barak né jam itu. Oh? Pang sing ngencah pada cicing tuh. Tuh, pada rerot. Udah. Siapa dia nyoba? Engkén? Di kamar mandi cang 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 nyan sama dia ngencah. Yén neng ci sing kéto tuh pada né madan nak perkembangan zaman. Ya. Ya, tapi yén ini kan trepti ini mengikuti perkembangan zaman, boleh mengikuti zaman tapi tidak boleh tergerus akan zaman. Oh, tapi intinya kan coba dari di antara wanita yang mererot di sini hanya satu wanita yang tercantik. Ané cén? Ané masih mirip silver. Oh. Oh, betul raganya itu. Sujian. Sing sujianan deh. Apa? Pro. Tapi agak nih cang trauma sebenarnya. Ada gitu. Untung niang itu sing ngaba HP. Aman? Di mana tulis sama cang ngigel di Tumbak Bayuh. Iya. Acara anak 3 bulanan ada odah-odah umur 70 ngaba iPhone 15 Pro Max. Wih. Bukan. 15 Pro Max. Bener. Rekam cang. Ci rekam. Uling mara pesu cang batis cang rekam. Awak cang rekam. Bungut cang rekam. Mara tulih cang né. Iya. Sing mau pencet nih. Nak lingsir mulai gitu. Iya, tapi ada perbedaannya nak bajang aja nak lingsir ngerekam tuh ada perbedaannya. Di jam perbedaan. Iya, bajang-bajang. Oh. Kalau rekam apa beda Ida Betara kan dapat pertiwi aja. Iya. Lima tengawan isi HP, Oh. Ané mencet, Mencet. Jempol tengawan. Oh. Yén lima ini tengebot. Iya, ibu-ibu lima tengebot isi HP, Oh. Ané mencet, Apa? Telunjuk kanan. Iya. Ini dah. Iya, kan ngedeng kamera belakang, kan ci kamera belakang ini puter. Emang kan? Banding aku punya HP. Nah, mulai kita nak lingsir sih nanti. Tuh mana bodoh kan? Mana kan? Iya, cang yakin ini. Garis. Wayah yang punya Lepri. Pret, pret, mau sing apa dulu? Oh, ini berarti bapak pecalang busan tuh, Pret. Iya. Oh, cangkat teko ngaba motor nih, oh, nih, ces, metakon sama bapak itu. Iya. Swastiastu, Pak, ring dija tiang dados parkir, ah, cepok kan bapak itu ngesaut. Iya, bener. Dija dadi, jalan-jalan. Ayo, sampai bapak. Artinya bebas, itu Mas Wigan, dija kena si parkir dadi. Untung ada motor begitu. Itu sama payas. Hah? Ampura niki tiang ke kamar mandi. Mandi. Dia ngelewati, main ngelewatin penonton. Begitu. Kawan ci dia cara-cara. Dija. Ini di belakang. Dija. Nih. Ibu nih makan cewek dah, Bos. Gitu sama foto. Cang mimpan di pemedal itu ya, Ibu tuh. Sing bani masuk kan? Ada. Gede saja. Cang gelap, gelap kan itu. Tuh, cara berpikir ini. Iya. Ini mara ya dong saja di belakang kawan ci samping warung itu. Iya. Tuh madan tempat ngencah antara dunia dan akhirat tuh. Ada ya, tuh? Iya, kenapa orang dunia dan akhirat? Apa karena? Iya, ini madan buang air kecil, Hah? Dunia tuh. Begitu. Akhiratnya kawan ci di. Iya. Pas sedang selagi ngencah takut cangnya ada nyuh nepet cangnya. Oh, betul nyuh sih ngencah. Oh, makanya cang ini sambilan nih. Oh, oh. Sugra gitu ya. Nawa kan di Dwagung Agung Istri. Iya, iya. Haris, haris. Iya. Dor, dir, nyor, dir. Wah, nah, oh, nah, anu nih, nah, prawete nih. Garbine sakadi Semara lan Ratih niki. Tapi Semara ini makelo boyong di punapi. Iya. Ngelalin wangan baju. Sing dadi. Sing bodoh, Pak. Rame ini, Pak, ya. Oh. Tapi, kami berdua. Nih, maka patut dicontoh. Oh, tapi yén cang nulis bapak itu sederhana ngajak rabi. Iya, betul. Yén cang ngajak kurenan lén, Blir. Iya. Kurenan cang ampura niki semeton sinareng sami, tiang yakin niki semeton anak mapan-mapan, anak mampu-mampu niki. Maksudnya, iya. Tapi tiang sedikit cerita, nak penghasilan tiang dadi bondrés, ya diastun kéné jeneng tiang jelékné. Penghasilan cang bersih dadi bondrés 5 M per bulan. Bungut sih, emang ember? 5 miliar, 5 ember. Pokoknya sombong sih. Kurang cangé. Kurang sih. Bapak mau ampura niki, Bu, nggih. Yén ibu ngalih mitra, jelas latihan. Yén kurang cangé. Kurang cangé. Pindah marang orang nyak nganten jak cang, bawa beliang cang, umah matinggal telu di Kuta. Di Kuta. Umah matinggal telu. Misi umah. Hei, Kuta itu. Oh, Kuta itu. Bes transferan kurang cang kuda per minggu. Kuda. 100 juta yén sing telah do mulih, ampura niki tiang sombong. 100 juta awan belanja yén sing kasih lagi mulih. Oh, ampura niki tiang sing sombong di telepon niki. Bensin nih. Bensin. Iya, yén dong melali kurenané itu nak lo do ganjal, coba takon ibu-ibu ini. Enggak. Ngurus panak. Ngurus panak. Ngurus kurenan. Bener. Ngurus matua. Saja. Bang, liburan kurenan apa-apa? Iya. Ke luar negeri minimal kurenan 1 bulan pang telu ke luar negeri. 1 bulan pang telu ke luar negeri. Ke Jepang. Ke Jepang. Itali. Itali. Prancis. Prancis. Ampura yén niki tiang sombong sing nama dari Jepang. Bang, tawang ci sujatiné cang nyén. Nyén ci. Cang CEO yang menyamar menjadi bondrés. Sekan. Itu nyata. Ada. Nyat. Bungut ci ngelepak. Tapi cang yakin bapak ini pasti sayang aja kurenan. Sayang. Aku cerita gitu masih. Oke. Kurenan cang ini tampil beda. Oh. Pidan sebelum anu. Apa? Kéné san bebudin kurenan. Oh, gitu. Muncul kayak bangkia. Tapi walaupun bentuknya seperti itu, kulitnya segap, dia akan tampil beda, selalu mengikuti tren yang ada di TikTok. Oh, tren ada di TikTok. Sing nawang. Oke. Kurenan cangé beli skincare. Beli skincare. Ada aja skincare merek nih Lingga Yoni. Apa? Lingga Yoni. Kak Yoni, kita nak Lingga Yoni. Merekné Kak Yoni tau? Kak Yoni. Kuda lian produk skincare konyang beli. Konyang beli. Konyang beli kan cuma beli semengan langsung praktek. Praktek. Semengan masuk ke kamar mandi 2 jam sing besu-besu. 2 jam? Sing besu-besu. Begitu? Cang itu paling sombong nak kemudian sing besu-besu. Ternyata uji coba skincare. Skincare. Pertama nganggon facial wash. Apa? Facial wash. Facial wash. Apa facial wash? Apa tuh? Sabun pengolah muka. Sabun muka. Dibilas. Dibilas. Habis itu masuk toner. Apa? Toner. Oh, ada yang ngelupas-ngelupas jet tuh. Oh, thinner tuh. Toner. Toner. Habis itu dibilas masuk moisturizer. Moisturizer. Dibilas terakhir plester. Paneket. Paneket. Suaminya mencelap ke kamar, ada langsung nyeluk baju. Si. Mas ulo di meja rias. Hah? Pertama penggunaan day cream. Day cream. Man cream. Man cream. Tooth cream. Tuh wayah mana Nyoman Ketut. Sudah masuk serum. Serum. Pas tebal lawan serum serem jeneng. Percobaan 1 bulan berhasil. Berhasil. Warna putih. Begitu? Baunya serem. Muané berkembang baunya sing. Tangkil ke pura masanggul barak. Masanggul barak. Masanggul barak. Mau putih bau serem. Cang macam pun beli pas hujan gerimis. Oh. Ada yang ngiring rangda. Sangkan saya ini nak kurang. Nak kurang jangan, oh, maksudnya. Apa? Ya. Apa lagi? Ayo, nak kurang jangan, oh, maksudnya. Kurang dia marah, EO. Oh, event organizer. Sing. Mat? Nak kurang jangan, oh, maksudnya. Coba EO, ini acara EO. EO kan maunya. Apa? Kurang jangan, oh, maksudnya. EO. Oh, kurang sih ada teko. Sing. Nineng, nineng. Oh, kurang ini. Tinting, tinting. Nineng, nineng. Oh, kurang ini nineng, nineng. Apa? Nineng. Apa nineng? Cicing. Orang cicing ini tidak yang nineng. Lemah apa ya nih? Nak kurang jangan, oh, maksudnya. Oh, gitu. Oh, nak kurang jangan, oh, maksudnya. Enggak. Anak main yang ngayah pindah main. Oh. Belum balak ya. Nak sebelum dia pun ngayah pindah main tu kan. Nak dia cari pun alung nyoa. Oh, kurang dia doang yoga, alung yoga. Oh. Hah? Kurang jangan. Au. Ngayah. Mangkin istri itu kalau buat. Man? Ni nyeng. Nanti selagi munyi lemah, ada ngomong ini. Bulan cie. Ngayah, kita main. Begitu? Sayang. Oh, iya nak sayang ajak kurenan begini ngayah main. Hah? Riang kalau congkrak. Halo, no. Oh, coba kawan beli kerupuk mas. Mas, mas. Beli kalau no. Lah, kalau no, tuh. Jodoh. Cuma ngomong yo, anu. Anu, itu sayang yang ada kurang apa gitu. Weh, yang sebelum ya kok ngayah nih, main. Sebelum ya kok ngayah nih, main. Hah? Ya kan kok kalau no. Kalau jodoh beli anjing. Gelang. Gelang. Ngelang yang kalian. Oh. Sayang kang ajak kurang apa gitu, main. Kalau sayang yang kurang harus gitu. Apa lagi kurang, Pak? Niang kalian, kalau nyong niang kalian, ngelang niang kalian. Ngelang, ya? Muhung niang kalian. Dia bohong dia. Boleh ci sayang ajak kurang, kalau jodoh niang, gelang niang, dia bohong. Ayo. Ayo. Sini orang mana? Ayo. Kalau nyong, kalau jodoh niang aja. Gelang niang kalian. Gelang niang aja. Muhung niang kalian. Dia bohong. Woi, ya boleh sekan saya payuang, dia udah buang lagi. Man? Anu jodoh dia, Cie. Gelang dia, Cie. Adi, Bu. Muong, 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 muong. Buka, cuma buka, bangku, buang, Cie. Nah, benar apa? Cang sepatutnya malah ngomong apa, Ci? Ya, malah ngomong. Ya. Wah, kumen mangayah mijal mai, kumen jangan dia ngomong. Hah? Apa? Saya nanya. Apa? Tak kumen, tak kumen mangayah mijal mai. Oke. Kumen jangan. Iya. Dia ngomong. Oh. Oh, malah mau dua. Ayo, tak main. Umo, umo. Umo, umo. Cai! Apa nih umo, umo? Apa dong? Umo, umo. Dipatuh sama lo jodoh ini. Lalu bunyi. Nyang, nyang. Hah? Hah? Nyang, nyang. Oh, lu nyang, gua cari ini. Nyang, nyang. Oh, sama kau udah tunian begini. Oh, apa bunyinya? Oh, nyang. Ni, ni, ni. Nyang, iya, ah. Ang, eng, eng. Ang, eng, eng. Apa dong? Ang, nyeng, ang, eng. Ni, nyeng, apa? Ang, ang, ni, macam. Lang, lang, ni, mau ngomong. Lah, itu aja mau ngomong. Wak ngelah, impal jelek, muka kene. Ngomong, impal nak, oh, jelek, jelek, impal jelek, rame. Apalagi naik kumin, jangan. Oh, tinggal sih, Blen. Iya. Petawang lah timpal jelek. Hah? Malah ibu ngomong dia jelek-jelek, angga bertimpal jelek. Ci melesekan petawang jelek, dia ben jelek-jelek. Tak sih ada jelek, am. Oh, ci jelek. Oh, orang jelek. New and new. Bungut ci kasar. Bener, ayo, Bang. Yo, bener, apa? Wah, ayo, ngomong, nah. Awak tadi terus ino, bener-bener ini mau ngomong. Ada iki raos kok harus nawang, iki. Lo mau nak jelek, buat abis itu jelek, enak ini. Yo. Makai itu temen ngajak anak, nah. Apa? Ingat lo raos nak lingsir. Engken raos nak lingsir, cai ci. Mana raos nak lingsir, eh? Engken. Ayo, ayo, banyak. Hah? Yo, yo. Engken, yo. Apa yang mau temen ngajak anak? Temen ngajak ci. Ingat lo raos nak lingsir, eh? Engken raos nak lingsir. Ingat raos nak lingsir, eh? Engken. Ayo, ayo, banyak. Nak lingsir itu ngenyak-nyak tuh. Ayo, ayo, banyak. Ayo, kita cuma catri sasaman jana. Ya. Jangan pernah melecehkan sesama manusia. Ya, Pak Ut. Oh, ayo sih, Pak Ut. Ini dalam ini, Pak Ut, oi. Oh. Ayo, kita cuma catri sasaman jana. Ya, Pak Ut. Oh, Pak Ut cuma gitu. Say! Pak Ut semua omong gua adalah benar. Patut. Ya, one seven. Apa tuh? Setuju. Weh, kan one seven setuju. Lemah lengah dini goyang nak dua-dua bahasa Inggris apa one seven setuju. Ya, tambah saya setuju adalah one seven selawat ya. Apa tuh? Ayo seneng. Sing. Allah, wow. Nasi goreng, oh, pakai bedung. Di orang bedung hilang cumi. Hilang, Bang Comong. Dia mana bahasa Inggris one seven setuju? Kalau saya setuju, yo. One. Saya setuju, eh. Seven. Jadi, eh. One seven. Setuju. Oh, sing kawan. Nih, bulu-bulu begitu. Ayo, Mang. Banyak istilah persetujuan, agreement. Oh, iya, iya, iya. Agree. Ya, auni. Wéh. Agree itu jelék artinya. Agree. Oh, ya, auni. Agree. Oh, mana kalau bunyi gimana, wah? Auni, auni. Alah, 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 alah. Sing ngomong er mungkin. Wah, ngomong, ngomong, auni, ya. Né malu. Jadi jelema resem bangka, kakas, kékés di muka umum. Resem ci adané to, dia begini to gagah, se. Masa ajak ini yang kedua, coba dia. Ayo sih, naik apa-apa. Anak hati mau ini. Yang mungkin semua panggung yang bagus kan. Semua yang tengah ini pakangnya. Oh, panggung yang bagus kan, dia namanya. Terus capung di sini. Sabun nih. Panjang paling tidak yang bagus. Buang, sal. Wah, maju, maju nih, maju nih, maju, maju, maju. Hebat, Blin. Hah? Dini Mang Eko manjus ké tepuk tangan, apa? Lawan, kan sombong. Tapi orang iki manjus tepuk sabun sih. Ya, maju, maju nih, main tangan orang dulu nih. Wah, tepuk tangan, tepuk tangan gitu. Ngamuk, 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 ngamuk. Oh, ngamuk, ya, ngamuk. Ini ngamuk, ya. Hah? Ngamuk. Samuk. Hei. Ini. Oh, mabuk. Oh. Tuh, bikin kakas kékés. Ini kan, ini kan punya aja, eh. Dia gagas ini muka umum lah, kan mati, eh. Ini kakas, eh. Mandi-mandi, Mas sabun, naik bos, serius. Oh, yang bagus, yang bagus, sabun spesial. Sabun apa? Sabun nyit. Hah? Sabun nyit. Nyit dong, mana? Sabun nyit, sabun. Siang! Man? Sabun nyit. Oh, sabun gip ini di TikTok, ngegip, ngegip gitu. Siang! Sabun nyit, masa sih kalau itu sabun nyit? Iya, iya. Ngelahnya. Nah, sabun nyit mana ngelahnya impal, eh? Impal. Impal, ya, eh? Sabun nyinyui. Bunga nyinyui. Cinsui. Ya, sabun nyinyui. Jadi, ada yang buat alergi, cincin. Oh, jadi, ke dokter apa? Hah? Hah? Anu, mau macam ke dokter. Wah, tahu cek, nah, itu kan sekolah ini itu. Ini kalau orang ada dokter, eh. Iya. Setiap sebelum gua, ini telah waktu, eh. Iya. Nah, anu orang dokter, eh. Apa? Alergi. Ayo, sen, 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 sen. Iya, deh. Ayo, nah, anu, nah, anu. Sensitif, sih. Ayo, sen, sen. Nih, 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 yo. Nah, nah, nih, nah. Ini orang ada dokter, eh. Apa? Sak yang telinga. Ya, nak jenesak, nih. Biar keringat ke jenesak. Bungut cingin bangkiang si sapian keringat, ini nasi kan gobiang aja, nasi. Awak apa? Ini kan? Gitu. Man? Ini awak, eh? Iya. Iya. Hah? Oh, berarti kumuk. Mana yang bangun pagi? Oh, berarti. Nah, ada yang sebelum. Sebelum? Tahu, tahu, kan itu rancangnya. Iya. Ini sebelum rancangnya. Oh. Muk, muk. Oh, berarti ada bubuk. Muk, kan kayaknya. Nyanyuk, rancangnya. Muk, muk, siapa yang kawan ilmu? Apa tuh? Ada aja lagu, ada lagu keluarga aja tuh. Iya. Ada lagu keluarga tuh. Iya. Ada yang, Mama asuh, Mama cemburu, Mama kali Mama baru, Mama pasti cemburu. Mama ngorahang cemburu karena sayang. Mama ngorahang takut nih Mama kali Mama baru. Udah cing lah Mama tuh. Iya, usah cing lah Mama di. Ayo tuh nempuk om behan. Apalagi banci ngomong. Dia mau behan, tak nyonyong, tak behan. Ini ngawang-ngawang sih tadi, itu tadi usir. Harus menghormati seorang wanita. Benarnya ajum nak lo tuh, Mang. Ajum ini. Iya, yang cara-cara terus terang nih. Cak, orang ini meja, dia kalau lek ngatur orang kaya ke umur kuda. Benar. Alih nak lo itu, itu, ada calon kurenan. Lu, apa ini tinggalin, ah? Penyangan ada kamar salamnya jujur kan tertarik. Iya. Iya, apa tidak? Iya, nya dari kuburan cange. Nyonya, apa? Adio. Lek, langsung. Sombong banget sih dia. Jelas, jelas. Jelas, kan sombong. Adio. Si Ujang sombong, sepatutnya cang sombong. Adio. Dia nak bagus, ini penampilan nak bagus dari cang. Hah? Ada nak bagus, pungutnya kuangan gitu. Tanya orang mau bunyi. Cang. Akhirnya, Adio. Saya sesama bunyi ada kurang. Dua. Kan dia ada ngomong. Awak sih ngomong. Sama ada. Oh, kan, oh, kan, mumu, sama. Ini, ya. Kan bunyi kita. Dia jangan aku. Bunyi kita, dia kan nyesel. Maju, yang kita. Eh, jangan, jangan, jangan. Eh, jangan dua bungut ci. Ini malu. Hah? Ci orang madiman masesep ya? Beda. Memaksa. Memaksa, kéngkén? Pertama cang ngesep bungut, guru ini cang ngomong dulu, memaksa cang ngesep. Memaksa. Pertama cang, pertama yang dong, ya, nah. Cang ngesep bungut, ya, eh. Amplak bungut. Ada amplak. Oh. Lima kali ngesep. Ané rana apa? Beli mulai nemu berapa? Yén beli ngesep bibih nyané, wah, bibih niku ada bibih yang kuat, hatak yang singkat. Adi ya? Ini kan wah. Sa, kalau perlu sama dia kan ngesep bibih. Jelek-jelek kan. Ngesep bibih. Iling aja purana nangis, cang cara omong-omong ané bebehel, né tipikal cang. Gitu. Emang ya, cang ané purana no. Ané bebehel né tipikal cang san. Eh? Ini bebehel né. Oh. Adi dong. Apa? Lu mau ané bebehel tuh? Oh. Eh, ada filosofi. Sing, sing lemah. Eh, behel pada gigi menambah kecantikan seseorang. Ada filosofi, no? Tanggung kepala ya. Adi? Kayak kan? Tangan lah, kunang mau behel gitu. Hah? Kunang, kunang mau behel tuh mau bungut apa? Iya, masalahnya apa? Terus kok, Ci. Nah, yén ci sing macam ada mbok itu, cang kali. Yén mencirikan yén cang nak star boy, cang. Apa? Star boy. Apa star boy itu? Star boy. Sing. Star itu artinya bintang. Bintang. Boy. Boy. Anak laki-laki. Oh, star boy anak laki-laki, bintang laki-laki. Anak laki-laki yang banyak dikerumuni wanita cantik bertebaran bagaikan bintang. Yang dia lihat. Apa? Star cok. Star cok apa? Star bintang. Oh. Cok, pakai cok. Bintangnya pakai cok. Ayo, yo, Lian. Apa? Star nying. Apa tuh? Yo, yo, nying. Oh, maju. Eh, iya, jam, oh. Terus terang, ya. Menciri cang. Iya, iya. Yang cang tertarik ngajak mau itu. Oh, iya. Banyak bodoh, ya. Iya. Ini, Dan. Mau siapa namanya, Mbok? Luh. Luhnya. Luhnya. Ini, yo, aku mau Luh. Luhnya mau mana? Siapa lawan? Saya mau Luh, ya, lek, lek, ya. Kenapa, Ibu, nih? Mau siapa namanya? Lek, mau apa sih? Kenapa, Ibu? Ayo. Eh. Adi pesu kolok sini. Sesuatu. Adi sesuatu. Sesuatu sih. Swastiastu. Salam nak Bali ke belang baca ngomong. Salam kena awak di sesuatu. Ngomong Swastiastu. Siapa namanya, Mak? Made. Made siapa? Nah, ini, Mak, jadi kepala di sini. Kok meneng tuh? Siapa namanya, Mak? Ya. Halo. Cisu ngerti ke bungut punya laki siapa? Ini, Made, Made. Maitriani ya? Oh, iya, cara tadi ya, iya, iya. Ah. Ya, liwat yang main ke Kuta, oh, Made Maitriani liwat. Ah. Pangsing ibu kesep. I get you told. Cing, anjing. Tapi ngedek. Eh, siap, menang, ayo, bodoh dengan suara. Karena wanita bagaikan burung, suaranya indah dan warnanya juga indah. Ya. Pak, mau cing, jengkel, ini namanya. Oke, biar itu suara tidak kita. Cing, anjing. Ah, ini. Suara. Jadi, pangingali man lu ini, kalau kita dari, ya, dasar dari Mesir itu munyi bocor tuh. Eh, tawang ci, Mang. Ngawayan. Pangaluh. Apa bin di Bali terkenal pangliakané? Angon pangliak. Ya, nak lu dot mana banyak jegég, angon yang mana liak pudak setegal. Oh, yang pudak dulu ya. Oh. Apa liak ini? Aduh. Eh, jadi raga dari nak pada nak buah ini banyak kena bagus, buah arah buah ini. Caranya. Sekarang gua mau bikin kengken, gua bang liak sini. Yén raga belajar dari liak nih. Tingkat dasar, tingkat dasar. Apa? Dari bojog. Caranya lu. Iya. Tanggalan layah menék. Sut layah lu. Lipat ya. Oh. Upin dah. Sini. Aku jelek, ini ngenyakin. Ini orang jelek. Ah. Ini orang jelek. Pada orang sini semeton di Uma Kuta ngidih bang bungut jelek, cara ci sing ada nyak. Eh? Dini semeton ini di Uma Kuta ngidih bang bungut jelek, cara ci sing ada nyak. Kang bungut ya? Aja. Kang bungut ya? Kang apa? Kang bungut, kang bungut wong, eh? Iya, dua bungut ci. Alih-alih kan dia nama-nama buah grup depan, kan alih ada soalnya. Udah. Yén saja sing ilang, apa sih, Bang? Tak kurang kan doang. Salah, ya. Salah, nih. Sudah, Bos Maju. Tak kurang, kurang kan. Saya sembarang. Eh, ini kan umur bungut tuh. Ini caranya. Iya. Yén Bang, nuang kurang Bang Eko, eh. Hah? Ulih bohong menuunan, memenang cing lah. Hah? Ulih bohong menuunan cang lah. Ada kan, gong, kacang salah, kacang senyum, bungut. Siap, bungut, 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 kurang, Oh, bungut sih. Si Ilan kan coba siap. Eh, tak, tekot, no, tak. Eh, lu apa ngotot? Tekot, no. Ayo, kau bener, bener. Pas kau makan, yo. Pas kau makan, yo. Dulu, dulu, lama, lama. Ayo. Dulu, ayo, dong. Eh, bukan, bukan, Bang. Jangan mulut buk, ya, bung. Kamu mau, ya? Nah, sekarang udah. Asal, emang. Huruf depan, eh? N. Nah, pertama N, nanas. Apa? Oh, nangko. Wah. Eh, nyambu. Jangan dulu. Lulu. Eh, nyu, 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 nyu. Hah? Nyu, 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 nyu. Nyu, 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 nyu. Nyu, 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 nyu. Ya. Apa, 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 apa? Pak. Oh, ya. Nyambu. Oh, aduh. Oh. Nah, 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 nah. Nangko, nangko, nangko. Ah, lima. Lima, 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 lima. Oh. Jeruk nipis. Eh, ini, ah. Enam, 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 enam. Nangko, Bro. Enam, enam, enam. Ah, dua, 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 dua. Sing ada, Ben. Ah, bukan, bukan, bukan. Mesti kuda ya? Dong awak ngomong. Sekan jiwa masa bilang. Coba buktiang. Ngomet. Nyulen. Nimun. Nyemado. Nyemangko. Nyuwuk. Nyuwung. Nyulek. Nyalak. Nyeloling. Kéngkén bukopan buat nyeloling. Ada buat nyeloling. Eh, maju mayang tangan no. Nomat, nyulen, nimun, nyemado, nyemangko, nyuwuk, nyuwung, nyulek, nyalak, nyeloling. Ada apa sih? Oh. Nyungi. Iya. Apa yang nonton, eh, maju. Eh, wah, eh, ngomong. Tuh, orang ibu bagus, mau penyah begitu. Eh. Sekan lu bungut ci tu. Eh, ampura niki semeton jenengan sami, ci udah dadi bondreh, niki ci lah lagu luung meninggal ya anak, ah. Nggih, sing aja. Apa? Lagunya spesial. Spesial. Ini lagu kan. Oh. Dia bilang apa spesial tuh? Luung, luung. Spesial lagu ini. Ternyata dulu yang kita dua nak sepotong aja ya. Maksudnya? Jangan kan ini. Nih. Masuk aja pertama, jangan. Masuk. Masuk. Hijau. Eh, ah. Hah? Eh, ah. Apa? Lah, hijau. Hijau. Masuk, oh. Hijau. Ini, hijau. Oh. Ayo, pertama, jangan. Hijau. Eh, ah. Eh, ah. Langsung TA, Ci. Langsung ujian, Ci. Eh, ah, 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 ah. TK. Mau TK itu tak tahu, Ci. Kamu eling jangan jero. Ini. Mau maco jangan jero. Apnya jangan jero. Apa? Apnya. Iya. Semua apnya. Cek, cek. A sampai Z. Apnya. A sampai Z, nya. Wah, makan jadi sedap makan jalan ini kok. Awak jangan jam dulu. Eh, kamu makan semua aja, yo. Hah? Nyén malunya ci jelek nih. Nyén kok mas Jaya itu? Nyén apa? Apa bola bungut? Bungut apa bobol? Puasa. Oh, sih. Timpal aja enggak ada kemana. Dia kan mau nengok kan. Man, oh, bapak ci madan Asmara Jaya. Ah. Guru. Man, nyén. Ya. Ci madan gitu. Ah. Bagusan adan ke jeneng ci. Nah, itu mah ini, kan? Iya. Iya, itu, Bang. Mang Asmara Jaya. Bunguté madonin tarang kenyemné ngedegin basang. Munyiné ngaé ingu maéok bagus. Bungut bekecot. Sing itu ening itu mau. Sing itu ening jangan coba ubah nyurep. Alih maonin aran nyamé nganyutang hati. Oh, bisa ngonto kan anak pusing kan anak ngetes ci gitu. Apa? Ada bagaimana? Sekot? Aja, Pak. Hah? Nah, ajak konenan jarang nah. Engkén. Yén mula itu sakanapal dan ening. Mangkang itu bis 1 A S. Bis apa S tuh? Sing, yo. Hah? Ya kan orang apal yang ening cangé. Ya. Yén mula sakan itu apal yang ening cangé. Engkén. Mangkang itu bis 1 A S. 2 juta jam di S ini. Hah? Bis 1 A S tuh dari mana ya? Oh, S, S. Oh. Il, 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 il. Oh, S dan cicil nih. Il, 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 il. Den, oh, il. 2 juta, semeton sedeng sami dados saksi yén tiang apal gending maéok man pés 2 juta. Deal. Deal. Nah, cang alo-alo ané gaé jani né. Nah. Nyanyi, nyanyi. Hah? Nyanyi, nyanyi. Nyanyi, nyanyi cang gending. Baru nak cina orang nyanyi, nyanyi. Apa ya? Pak lebih meyakin ki pemain terus 2 juta ya. Oh. Nyanyi, nyanyi. Ini menyanyi cang gending sama nyanyi kayak gini. Ah, yo, yo, mula, mula. Oh. Nah, udah sekali main terus. Oh. Nyanyi, nyanyi. Nyanyi macam nyanyi. Nyanyi, nyanyi. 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 Oh, nyanyi. Nyanyi. 2 juta. Nah. Alih maonin aran nyamé nganyutang hati. Bakti. Ah, mundur kan? Mundur. 2 juta, Bre. Ayo, sini. Ayo, boleh, guys. Alih maonin aran. Alih, alih, alih. Alih maonin aran nyamé nganyutang hati. Alih maonin aran. Oh, benar, cang tuh. Salah, salah, salah. Salah, salah. Hah? Alih maonin aran nyamé nganyutang hati. Alih. Salah, salah, salah. Jangan, jangan, jangan. Alih maonin aran nyamé nganyutang hati. Alih maonin aran nyamé nganyutang hati. Harus cungit, cang. Ya. Kedeng sang basang. Benar, semuanya ya, di sini. Nyungit bersama. Iya. Jangan cium bersama. Eh, tapi kan teman je, Leng. Iya. Dia teman kan komen nang ayam kita main, penyangga pemudi luar biasa. Pemudi lu. Baru yang ini ya, konek yang mau payas langsung ke bawah pokmi. Eh? Mantap, tepuk tangan buat pemudi kita. Apa sih main pokmi? Hah? Di jian, ci, apa pasang saya, kan itu di pasir seduk. Oh. Yén apa manjaja bareng-bareng manjaja ci didian man pokmi. Eh, sing onyang man. Cang sing man. Eh, oh, cang onyang man pokmi. Sing man pokmi. Sing. Pokmi. Pokmi sing enak tuh. Wah, mantap banget anjir. Kopi. Kopi. Orang sing orang kopi. Kopi. Oh, iya, ci. Ada juga mau betul aja mau betul aja sing ngerti apa. Halus sing ngerti. Iya, penjelas oleh kopi. Halus sing. Ada berubah tuh ya. Tiga ada kopi. Ada, ada. Nyeng malu. Nih. Nyeng lebang sangut main. Apa ada main? Apa? Ngalih pipis. Saya marah apa orang? Kopi. Sing ada main apa? Iya. Sing mau suntik nih. Sing. Woi, angut. Dia orang sing tek kene yen awak orang angut-angut. Ngerti, Ci? Sing. Woi. Woi, yang orang awak kene, yang orang sing tek kene nasi. Ngerti? Sing. Adi gitu nasi. Nying lah nasi. Ci. Ujang ci sewa. Lu mau apa nih, mau naik bungut cuma bisa kotak kecil, eh? Kita nonton nak bagus. Siap, tayang, kan? Ini bagus. Ciao. Jeneng seromplek kan ngaku bagus. Eh, Yun, nak ling tuni cang ajak Isapil suba manaya. Cang suba manaya. Cina kemudian terlambat teko. Karena ci malu neng main. Sing kéto, ci ngudiang terlambat. Jadi ci bisa marep teka. Karena ci malun mai coba ci durén cang be sing terlambat. Ah, panitia iki wénten setrum lepas iki. Sudah setrum. Sakit nasa kena mereka. Sing, nah. Jangan benar ci. Jangan salah. Jangan benar. Sing, sekan adi bisa marep teka. Mara kéné busan di kéné to macet lampu merah, mararén di tutut apa adané mati. Woi! Dia ngomong sakanan titik koma pang jelas. Sing ngomong redak sing mesti titik koma aja nak jeda, Dék. Kan mara ditu santo koma. Sing! Dorang. Eh, kenapa sih? Eh, kéné. Aduh, sama. Ih, nyonyo, ya, nyonyo. Ih. Nyonyo sakit nih. Eh, ci lemah apa ci main? Aduh, nyonyo sakit, nyonyo. Sakit, gén, gén. Keremen. Apa anu, Sak? Belum, belum, belum. Ngerti, Cak. Eh, sekan, ada nak ngomong, pang cang. Eh, ini dulu. Lu urusan perjalanan sini, Dul. Namanya mati. Nah. Yang lemang, oke, menjepit. Ini toké orang ini. Ini orang ci toké mah jepit. Iya, tak, ya, dah, ini menyambung penyakit, jelek, sama kuning, sini, kuning, tuh. Lir, banyak yang mau penyakit ini. Lir, banyak ci kencang dari penggemar ya, nih. Iya, dong. Ci ngadong siap cungi. Hah? Saya ngadong siap lemet. Jelas, jelas. Ada dia. Jelas, kan? Jelas, ya. Jelas, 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 itu buat kan Allah. Ada dia. Sing, ayo, Pak. Jul. Nih, nak oleh nak komang. Tinggalin Mang Eko. Aduh, jelek, eleh, tenang aja. Ngenglek. Ini main. Ayo, gede. Genggen berjalan gitu, yo. Jangan lah, ide. Genggen jalan, coba lo kan gerak jalan. Lo coba. Ayo, jadi pemimpin. Oh, coba. Si malu maju. Oh. Ah, tak si malu ni maju. Asing bisa dia menjalan gitu. Adi gitu. Harus lebih mampu malu. Oh, mampu ya? Ah, pemangku bencing, cek. Sorry, Nona. Eh, lu mangku sih, sekan. Terus mangku niki, kita nak mangku, ci, sekan makan kan di pendongan. Oh, kita harus, harus jero mangku rasane nggih. Nek apa kedo? Nggih, nggih. Ini nggih rasane ngayah nika. Kekayangan. Kayangan. Kayangan apa nika? Kayangan kejadi sama nang ulang. Oh, iya, menang, eh. Iya. Ini lebih. Lebih. Lebih mangku sama. Terus, terus. Ah, mau, mau, mau. Eh, gue Gusti Patih. Ampun. Putih. Putih apa? Puan buka patih. Eh, lebih banyak, oh, iya, iya. Yang barang-barang sih. Yang sing barang-barang, yang barang-barang sing. Berarti sih yang bahasa gitu. Yen main cang. Boh, yen kemuci, yen kemuci yo. Ngerti? Ngerti, ngerti. Yen main? Tuh. Berarti yen cang kau mualih yo, berarti ci jatun ngil. Sing. Lu. Eh. Sing itu maksudnya yo. Mang, mang, ini cari dulu, mang. Sing gambar kau jangan ada iyo nang, nang kuat mendak, mendak seru kan. Sing ini tadi kan jujur. Ci benang, ci baju ngomong cang sing lagi saling misi gitu, mayangnya. Maksud apa nih, Ci, Dul? Iya. Apa nih, Ci? Iya, Mas. Komen, Ci, ngepung bagus. Sing, iya pasangan. Hah? Ini pasang. Boleh lanjut. Ih, aduh, ih, ci, ci. Wah, ya, lu bisa jadi bencong, saya. Oh, akhirnya gini, gini, gini. Ciri-ciri. Oji. Bukannya takut, ini bunuhnya. Bukannya kaku anu main, takut. Eh, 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 eh. Ci keras ya, ci ngajak timpal halus ya, nak bedek, nah. Mangku nih, masa mangku nak kene yang ci. Asik patuh. Apa, apa, apa kakuan, apa kakuan? Ya, bungut neken kejo, omange, oh, tatanan kurane Kéto ya, yadiastun kéné munyiné. Ya. Cara keseman mulik, mulik juga memang agak memuik. Kawan ci manajer né. Manajer apa? Manajer né. Wah. Pidan dini mana kayak. Iya. Di Pasir Wiratalan né. Oh iya sih. Sing kata-kata kamu. Tuh, madan pariwisata. Tuh, di setoran, juput. Oh, restoran. Mamang Pis ada nyo. Mamang Pis. Sing setoran terus tamu-tamu makan. Restoran. Kok saja restoran? Di restoran. Restoran hijau. Pepek mil. Eh, lain lagi, ngomong. Ayo, ayo, ayo. Eh? Ayo, ayo, ayo. Yang mana nih ngomong, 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 ini, ini, ini. Eh, ngomong, ini, ini, ini. Pepek mil. Wah, wah, ngomong. Weh, yang lihat ini ada restoran, eh. Bébék. Oh, ingat, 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 ingat. Oh, bocah kan panak Jawa kéweh sajan sing bisa ngorin bébék. Oh, bisa ini. Contoh apa kan sih? Bébék bengil. Oh, mémék bengil. Mémék kunci. Wah, patung. Ci macam-macam, yo, sana. Oh. Main cio. Ca. Ci, yo, lo. Eh, yo, macam-macam, yo. Yo, nyen. Yo, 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 aja. Ci ngomong nih, Cang. Itu. Eh, ini Bapak. Ci, Cang, yo, tuh. Ini tuh, Ci, hijau kayak bisa. Bébék. Bébék bengil. Eh. Di bagian apa, Man? Ngumpet-ngumpet bulan bébék. Wéh! Ampun, ya, ampun, ampun. Ya, ampun, di sini. Ngaco dulu. Jangan, eh. Mubut, mubut. Bulun. Bébék. Bébék. Tuh, boren kéweh. Ngantuk pecat cang bos, ya. Oh, yang bos pecat. Daripada cang pecat, oh. Iya. Si Bujang apa gitu? Pokoknya mau kamu pecat. Jauh tas ni pecat, jauh. Siap, siap. Siap, siap, jadi. Jadi, ya. Ayo, ayo. Si Bujang masih mundur. Yang maju kan kena cang. Mari kita saksikan, inilah dia pertarungan Bungut Lemet lawan Bungut Benyah. Inilah Bungut Benyah membawa nyang. Apa? Bungut Benyah membawa nyang. Apa menyang? Cek nyang angga. Oh, iya, apa nih? Hah? Wéh, Nyul. Amat penasaran ya, Ci, sejatiné. Penasaran gitu. Kok bisunya besar? Iya. Penasaran. Sikit tuh. Nyokot dulu ya, Ci. Aku sih penasaran, aku penasaran. Sing yang memunyi itu jelas, nah, ayo sing bisa matur, urip timpalé ngajin. Ya, kan, jangan aturan. Ayo, ayo, ayo. Matur langsung. Ah, sing, sing dulu. Sing, sing. Wih, ibu ini kang, kang. Dewa nyakupan. Bungutnya ada yang mau bunyi matanya celang nih. Eh, baru, Bang. Kopi. Wih, lu. Tidak, tak elek caranya matur, langsung memberi sambutan. Eh, lu apa, siapa, apa, Bang? Aimun. Hah? Aimun. Ada bukan? Sing, né, apa, jangan. Hah? Yo, nak konan. Apa, apa tuh? Aimun. Tidak, bukan. Hah? Ganti, ganti yang pun ganti. iPhone. Né baru udah mau konsisten ada yang nyulpin. Ayo, ayo. HP-né iPhone gambarnya apa? Apa? Apel compeng. Nah. Ané ngangon bungut compeng. Aduh, apa dia? Compeng. Biar penjelasan ya. Mau apa? Orang baca. Wah, nah, kalau ini matur benar-benar langsung memberi sambutan kepada penonton yang ada di sini. Nyambut, Leng, yang si nyambut tadi. Si nyambut upacara. Semua apa? Memberi sambutan. Memberi sambutan. Sambrama wacana. Nah, ini. MC, MC. Ngerti, ketok GWS tuh. Apa tuh? Ini kayak tuh. CGT. Oh. Hilang kan, dia hilang. Hilang, ya? Hilang, kan? Mutar tuh. Ya, oh, MC, MC. Hah? MC, MC, MC. Oh, oh. Formal apa ini? Hah? Formal. Nah, ayo, bisa. Bahasa Bali lah, bahasa Bali. Nah. Inggih, semeton sidang sami sadaya. Salah, salah, salah. Melangan, melangan. Hah? Melangan. Bahasa Indonesia? Ya, silakan. Baik, para hadirin yang berbahagia pada malam hari ini, mari kita Salah, salah, salah. Boleh. Ayo. Selamat malam. Ah. Dong, dong, dong. Iya. Ah, ini. Ya. Ayo, ini, ini, ini. Biasa dumi nih. Désa pasang cangnya. Sing ngerti nih, asal nak cungi pidato, terus cungi MC. Yén cang cungi kéto lembang munyi kéné serius saja. Lain, lain munyinya nak coba cungi nih. Nggih, swastiastu. Wéh! Adi dia bunyi ciri. Salah bunyinya. Bisa, bisa. Maaf, maaf, satu kata, maaf. Ayo, ayo, bisa gitu. Kan sini tapi cungi, bunyi gedé kan ini. Kamu nih cungi, aku ngelek aja. Jeneng, Ci. Ah, iya. Betul. Inggih, Ratu kén awak titiang ring Banjar Uma Kuta. Uma Kuta. Uma Kuta. Sané banget dahat langsung titiang. Dinané mangkin, calon anak puniki dumugi sida mamargi antar yang titiang hormati, yang sangat titiang, oke, oke, oke. Oh, sing mau, Bang. Ya, oke, oke, oke. Oke. Yang titiang hormati Bapak Tua dan Ibu Tua. Hebat dong, ya, oh, ya. Bapak, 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 ibu, ibu. Mana tua, mesti bapak tua, ibu tua. Mana begini mesti besok. Apa? Om Sanji tidak Ali, Om. Mengawal singkat-singkat sih ngomong sih gitu. Anti antam nak bagus. Ya, bagus. Kang. Ini kok anti bagus. Wah, jeneng kalau AA menjepit. Apa? AA. Wah, ini beli ini, ya. AA. Sing, AA. Oh, iya, AA. Ente. Anak, jadi baca setempat penjelasan cocok. Oh, itu dong, kan. Iya. Apa? Oh, sata, sata. Sing. AA, nah, itu yang bunyinya. Kata. Ya, iya. Ini Mas Baju. Sudah, Mas Baju. Kedak kita nih, munyi, lego bungut jelek, munyi jelek. Ada, ada. Masa apa munyi ciluwung, kan? Kalau bungut kan ya, ben gede. Nyengok aja luwung, kan? Jangan baca masa mulai luwung nitip aja nak lem. Pocong, tanya ada belum. Ini Mas Baju. Pura yuk, ada apa? Oh, jujur. Ya, pura ya. Ini pura ya. Pura ya. Oh. Bro, ini pura, kenapa pura? Pura pun. Terus, ya? Ini siapa? Ini lo baju. Nyonya lo cicing, Ci. Raksasa kamu, Ci, ya. Cang udah, sih, aduh. Ini baju siapa? Ini lo. Cang, Ci, lo. Mau apa? Woi. Apa sih namanya? Sudah, lu. Jaga pinggannya. Sing halus, yo. Halus nih, mau halus sabun Jinjui. Apa ada sabun gitu? Sabun Jinjui. Mang, panesan basang cang nih, ngapain munyin cie? Yang bagus. Iya. Lah. Iya. Betara Wisnu sampun dedung. Apa tuh? Iya. Halo, kan ci ngomong. Tapi ci sebenarnya, iya. Kawan ci mana, ci, iya. Nih, jadi asun gini munyi, tapi EQ-nya tinggi. Dua, ya? Oh. Coba ya, nih. Dul, cang ngilorin ci. Pang sing ci ké terus walek ngajak lemu ajak dua nih. Nah. Ci mah pertanyaan ya tebak-tebakan tes ya nih. Apa? Pleh. Ondel. Wah, boy. Apa nak cenik ngilang ngaba jaum jarak lipas? Wéh, lengeh, ci pocol cang aja ci. Nak cenik ngilang ngaba jaum tuh lipas. Sing ada bin jarak lipas. Apa? Anak tipes. Cang bisa gitu. Apa nak cenik ngaba jaum kamang? Kipas mati. Sing. Kipas berjemur dua. Pedawan. Apa nak cenik ngaba jaum di rumahnya? Klipas. Boleh. Klipas kalau di kamar. Salah. Mana apa? Tak pakai baju. Tadi ya? Ayo, tak, yo, yo, tak apa ini. Ci patuh, ci, lain pertanyaan yang intelek, cari jangan. sakit. Iya. Jadi siapa namanya Ci itu? Ngadeg matakon dong ini yang tua kan. Hei, sekan. Pelih. Ondén. Apa nak cenik? Majalan ancog-ancog mabatis papat. Pelih. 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 Ngung. Pelih. Cang. Pelih. Ini. Pelih. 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 Nah, bapaknya. Pelih. Tengahnya. Pelih. Haknya. Pelih. Iya. Cucun. Apa cok aja? Cucun katak. Apa? Cut nama katak. Apa nujak? Dija né jani ngiring nyén. Nah. Ini aku jenis di umur kota. Sing itu satuané. Satuané. Sing. Ya, kalau ini tak orang. Ingat nak Sudarman Agung ngajak Bapak, iya, ngiring saka margan. Kami Gusti Patih, Guru Wikrama. Guru Wikrama. Bapak yang pada gedung Bapak ini dia cara di Gabon yang pada tuh. Kéngkén wak dadi pariak gedung Jakarta itu. Makanya jadi kami Gusti Patih nu tekel tangkil nugas. Nah. Kalau lagi patut nih. Nah, yo gitu.